Хәылбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуеит амчыбжь ахҭысқәа реихшьала ҟазҵо адырраҭара «Алкаақәа». Иахьарнахыс ари адырраҭараҿы амчыбжь аҩныҵҟа ҳтәылаҿы имҩаԥысуаз ахҭысқәа рҟынтәи хра злоу алкааны шәыдгалара сҽазысшәоит сара, Арда Џьапуаԥҳа. Иахьатәи ҳдырраҭараҿы ҳазааҭгылоит. Аҵәахырҭатә банк ауааԥсыра акредитқәа рзоужьра еиҭах ацнаркит иалагалоу аҿыцрақәеи апроценттә зыԥҵәеи ҳанҵамҭақәа руак аҿы. Азиндырҩи аполитикатә усзуҩи Зураб Ачба иԥсы ҭазҭгьы иахьа ихыҵуан 70 шықәса. Ауаажәларратә палата амаӡаныҟәгаҩ ҿыц далхуп Гәылнара Кьычԥҳа. Лнапы ианырҵаз аус иацу аҭакԥхықәреи ҳаԥхьаҟатәи рыпланқәеи ҳдырраҭара аиҿцәажәараҿы. Аполитикатә процессқәа рыламҭалазы зусура зырҭбаауа аполитикатә партиақәа, ирацәоума урҭ рхыԥхьаӡара, ашәҟәы иануи, аус зуеи, дара инарыгӡо ароли ҳекспертцәа рыҿцәажәараҿы. Ҳдырраҭара ахыркәшамҭазы есымчыбжьатәи жәларбжьаратәи ажәабжьқәа ирызку арубрика «Ахҭысқәа рцашьа». Абарҭи егьырҭ ажәабжьқәеи сааҭыбжак рыҩныҵҟа. Мызкы нхеит Аԥсны Ахада иалхразы абжьыҭира аҽнынӡа. Уи инадҳәаланы ҳаамҭазы ауаажәлар рҿы еиҳарак актуалра рымоуп алхрақәа ирыдҳәалоу ахҭысқәа. Аԥсны алхратә комиссиа иҳаҩсыз амчыбжь азы азакәан ишаҳәо ала, 10 мшы ирылагӡаны атәыла ахадарахь иқәгылоу акандидатцәа рдокументқәа аус рыдуланы игәаҭаны жәабран 17 рзы иаднакылеит аӡбамҭа. Иара ишаҳәо ала, официалла уи амш инаркны алхратә комиссиаҿы иҭагалоуп Аԥсны ахадарахьы акандидатцәа хҩык. На сегодняшнем заседании зарегистрированы кандидатом в президенты Ардзинба Адгур Амиранович, кандидатом в президенты, и Ашуба Арда Энверович, кандидатом в вице-президенты Республики Абхазия, а также Бжания Аслан Георгиевич, кандидат в президенты Республики Абхазия, и Гумба Бадра Зурабович, кандидат в вице-президенты Республики Абхазия. И третьим кандидатом зарегистрирован Дзяпшба Леонид Юрьевич, кандидатом в президенты Республики Абхазия, и Хашба Виктор Шамилович, кандидатом в вице-президенты Республики Абхазия. На сегодняшнем заседании также были утверждены соответствующие бланки удостоверений, которые будут вручены кандидатам в президенты и кандидатам в вице-президенты. С сегодняшнего дня наступает, с момента регистрации наступает для кандидатов в президенты и вице-президенты агитационный период. То есть непосредственно агитационная кампания начинается с момента регистрации кандидатов в президенты. Алхра аламҭалазтәи аусура ауаажәлар рҿы еиҳа-еиҳа аҽарҭбаауеит. Аԥсны ахадарахьы иқәгылоу акандидатцәа рыдгылара аарԥшразы аизара мҩаԥыргоит апартиақәеи ауаажәларратә еиҿкаарақәеи. Хаҭала жәабран 17 рзы апартиа «Жәлар рыфронт» реилатәараҿы иқәгылоз еиҿҿакны адгылара ирҭеит аоппозициа аԥхьагылаҩ, Аԥсны ахадарахьы акандидат Аслан Бжаниа. Иара убас жәабран 18 рзы аизара мҩаԥнагеит ауаажәларратә ветерантә еиҿкаара «Аруа». Ари аилатәараҿы бжьыҭирала далхын аиҿкаара анапхгаҩ ҿыц Ҭемыр Гәлиа. Уи адагьы аветерантә еиҿкаара аганаҿ инымхакәа, ҳтәылаҿы имҩаԥысраны иҟоу ихадоу аполитикатә хҭыс Аԥсны Ахада иалхрақәа рҿы Адгәыр Арӡынба икандидатура ишадгылатәу ирыларҳәеит еизаз зегьы. Ахыркәшамҭаз ирыдыркылеит арезолиуциа. Аполитика уаналацәажәо иазгәоумҭар залшом аполитикатә процессқәа раан апартиақәа анырра ду шыҟарҵо. Уи инамаданы еилаҳкаарц ҳаӡбеит шаҟа политикатә партиа ҳҳәынҭқарраҿы иаԥҵоу. Урҭ раԥҵараҿы изықәныҟәатәу аԥҟаррақәеи азакәан иазԥхьагәанаҭо анормақәеи. Ҳазҵаарақәа рҭак ҟалҵеит Аԥсны аиустициа аминистр Марина Ԥлиаԥҳа. Ну, на сегодняшний день в Министерстве юстиции зарегистрировано 11 политических партий. Если перечислить необходимо, то это Народная партия Абхазии, Партия экономического развития, Форум народного единства, партия Амцахара, Единая Абхазия, Коммунистическая партия и позже созданные партии, это Народный фронт Абхазии за справедливость и развитие, партия Айнар, партия Апсны, Республиканская партия Акзара, и в феврале текущего года была зарегистрирована вновь созданная партия, это политическая партия Айтайра. Ну, если говорить о требованиях, которые предъявляются к партии, то как требования, которые предъявляются к партии, к ее созданию, к ее регистрации, все они регулируются законом Республики Абхазия о политических партиях. Но партия — это общественное объединение, которое создано в целях участие граждан в политической жизни нашей страны. И требования, которые предъявляются к партии, это прежде всего то, что партия должна иметь территориальное отделение не менее чем в пяти административно-территориальных единицах, и общая численность членов партии в этих территориальных единицах должна быть не менее 100. Общая численность членов партии должна быть не менее 1000. Апартиақәа ҳтәылаҿы азакәан ишаҳәо ала иаԥуҵар ауеит ҩ-знеишьак рыла. Актәи аус зуа ареспубликатә еиҿкаара аполитикатә партиахь аиагара. Аҩбатәи еиҳарак ҳтәылаҿы рхы иадырхәо азнеишьа аԥҵаратә еизара ду амҩаԥгарала апартиа ҿыц аиҿкаара. Аизара ду аҿы иҟазароуп Аԥсны хә-раионк рҟынтәи аделегатцәа, раионцыԥхьаӡа 10-ҩык рхаҭарнакцәа. Урҭ ирыдыркылароуп апартиа аԥҟаԥҵеи апрограммеи, насгьы ирыӡбароуп ихымԥадатәины азакәан аҿы иарбоу апартиа аҭыԥантәи аҟәша раионцыԥхьаӡа иахьаартхо аҭыԥқәа. Уи адагьы апартиа ҿыц аартра иадҳәалоу аинформациа агазеҭқәа Республика Абхазиеи мамзаргьы Аԥсни рҿы иркьыԥхьроуп. Сдать на регистрацию документы партия обязана в течение 60 дней после проведения учредительного съезда. Эти сроки строго регулируются законом. Уже после регистрации партии в течение 60 дней производится регистрация её территориальных отделений, потому что как сама партия, так и её территориальные отделения являются юридическими лицами. Действуют они, правда, на основе единого устава, но регистрацию проходят как партия, так и её региональное отделение. Хочу отметить, что если документы на регистрацию территориальных отделений, которые партией созданы, не будут представлены в срок, то первая вот регистрация партии, запись о регистрации партии исключается из реестра, документ, свидетельствующий о регистрации партии, признается утратившим силу, и если граждане имеют как бы намерение заново создать, они всю эту процедуру проходят заново. Аԥсны аҳәынҭқарра аиустициа аминистрра апартиа аҭаҩразы азакәан ишарбо ала иаҭаху адокументқәа рсиа маҷӡам. Это устав партии, утверждённый на съезде в четырёх экземплярах на русском, на абхазском языке, программа партии. Обязательно представляется выпуск газеты, где была опубликована информация о дате и времени проведения съезда. Представляется протокол учредительного съезда, из которого мы видим, все ли решения, которые требует закон, приняты на этом съезде. Представляются протоколы территориальных отделений, которые были проведены уже после учредительного съезда в административно-территориальных единицах. Сведения о месте нахождения партии. В протоколе также указывается обязательно, информация представлена о формировании руководящих органов партии. Апартиа ахаҭарнакцәа адокументқәа зегьы аналарҵалак ашьҭахь аминистрраҿы 10 мш ирылагӡаны апартиа аҭаҩра иақәшаҳаҭхаршауа еиԥш мап ацәыркыргьы рылшоит. Мзызс иҟазар ауеит адокументқәа реизгаразы иазыԥҵәоу аамҭа хҵәаха ахырԥара, мамзаргьы апартиа аԥҟаԥҵа аҳәынҭқарра азакәанқәа ирҿагылозар. Уи адагьы ихымԥадатәины иԥхьаӡоуп апартиа алахәылацәа рсиаҿы апаспорт дыррақәа ранҵара. Уи зыҟарҵо аминистрраҿ ҩ-партиак рҿы зҽанызҵаз атәылауаҩ иаарԥшра рылшарц азыҳәан ауп. Закәанла 18 шықәса зхыҵуа атәылауаҩ партиак еиҳаны алалара азин имаӡам. Арегистрациа ашьҭахьгьы аиустициа аминистрра ахылаԥшратә функциақәа нанагӡоит апартиа анаҩстәи аусураҿгьы. Партия обязана представлять в Министерство юстиции сведения о поступлении и расходовании средств партии. Также представляется ежегодная информация о численности членов партии в её территориальных отделениях. С чем связано представление финансовой отчётности? Потому что это связано с тем, что закон определяет, какие средства может получать партия, в каком размере. Финансирование партии за счёт чего осуществляется? Ну, прежде всего, это членские взносы, если они предусмотрены уставом. Это могут быть пожертвования как физических и юридических лиц. Потом доходы от предпринимательской деятельности, которую партия может осуществлять, это, ну, к примеру, выпуск какой-нибудь рекламной продукции, который поступает тоже на содержание партии. И закон чётко определяет, какие средства от кого партия не может получать. Это прежде всего недопустимо получение партией средств от иностранных граждан, от иностранных юридических лиц, от международных организаций, от органов власти, от государственных учреждений и унитарных предприятий. Вообще указанные требования и иные требования закона нарушаются, Министерство юстиции может вынести предупреждение. В предупреждении указывается вид нарушения, которые допущены, указывается срок, в течение которого партия должна устранить эти нарушения. У нас направлялись предупреждения, сейчас готовятся очередные за несвоевременное представление данных, которые обязаны нам представлять. Если сделано будет, допустим, два предупреждения в адрес одной партии, которые не будут устранены, то Министерство юстиции имеет возможность уже обратиться в Верховный суд в целях приостановления деятельности партии. Адунеитә практика ҳазааҭгылозар, аполитикатә партиа ахьыҟам атәыла аԥшаара уадаҩуп. Ҳәарада, адемократиатә ҳәынҭқарра ргылараҿы апартиатә система ибзиаӡаны аус аулароуп. Нас, иабанӡаҿиоу Аԥсны апартиатә система? Иабанӡанаало иара аҳәынҭқарра иахьатәи аҭоурых аамҭа хҵәахаҿы? Абарҭ егьырҭ азҵаарақәа рҭак ҟаиҵеит ҳдырраҭара аексперт, аполитолог Беслан Хагба. Беслан, ҳтәылаҿы иаԥҵоуп аполитикатә партиақәа 11. Шәгәаанагарала, ари ахыԥхьаӡара рацәоума ҳтәыла азыҳәан, мамзаргьы имаҷу? Аполитикатә партиақәа ҳанрылацәажәо, аполитикатә партиа анаҳҳәо, раԥхьа иҳәаӡатәуп иара изакәи аполитикатә партиа. Абри аклассикатә форма еиԥш измоу аполитикатә партиа Аԥсны ишьақәгыланы иҟаӡам. Ари аполитикатә ҭоурых Аԥсны даараӡа имаҷӡам. Шәгәалашәар сҭахуп, иара аполитикатә партиа ишԥацәырҵуаз Аԥсны? Раԥхьаӡа Асовет Еидгыла аныҟаз партиа заҵәыкәын иҟаз. КПСС захьӡыз Аԥсны аԥҟара анаҭон. Ашьҭахь ицәырҵит ажәлартә партиа ҳәа 1991 шықәсазы иналагоз. Нас уигьы, ишԥасҳәара, аформатә ахьӡ аман акәымзар, ӷәӷәаӡаны анырра ҟарҵоит ҳәа иҟаӡамызт. Раԥхьа иргыланы анырра азҭоз арбан ауаажәларратә политикатә ԥсҭазаараҿы? Аидгылара захьӡыз ауаажәларратә еидгылара иҟаз акәын. Убри иашаҵәҟьаны хықәкыс ишьҭырхыз абри амилаҭ ҳәынҭқарра аҿиара, ахьыԥшымра, абри Қырҭтәыла алҵразын аиҿагыларатә форма иҟаз зегьы хықәкыс ишьҭырхыз рызегьы нарыгӡеит. Ашьҭахь даҽа етапк цәырҵуа иалагеит. Аԥсны 2000 ашықәсқәа рзы ицәырҵуа иалагеит аполитикатә партиақәа ҳәа зхырҳәаауаз. Иахьа даҽа зҵаарақәак цәырҵроуп убри аганахь, абри аиҭаҿиара Аԥсны, абри аԥсуа жәлар иҵегьы апроблема дуӡӡақәа ицәырҵыз зыӡбыша апартиақәа ицәырҵроуп, иауџьашьо ицәырҵроуп дара аполитикцәагьы. Урҭгьы иналукааша аԥас ишыҟаз еиԥш иахьа иҟаӡам. Аҵыхәтәантәи аамҭазы лассы-лассы ихатәроу аполитикцәа ринтервиуқәа рҿы иҳаҳауеит аполитик апартиа дааӡароуп ҳәа. Аха иабанӡаҿиоу Аԥсны апартиатә система? Насгьы иабанӡанаало ҳтәыла апартиатә система? Иаҳҳәозар, иахьатәи аамҭазы ахадарахьы иқәгылоу акандидатцәа хҩык рҟынтәи ҩыџьа аинициативатә гәыԥқәа иқәдыргылаз роуп. Апартиақәа анаҳҳәо, џьарагьы абри ҳанрылацәажәо иҳәатәуп, ари раԥхьатәи шьыжьқәа иҟаҳҵаз аҿы макьана ибзиаӡаны зхы цәырызгаз партиақәак шыҟамгьы. Џьарагьы шәасҳәахуеит, абри аклассикатә форма змоу ари изыҟамлеи, абри аидеологиоуп раԥхьа игыланы иҳәатәу, уи шьаҭас иамаӡам. Дара Европа ицәырҵыз апартиақәа ус рҳәоит, шәахәаԥши Еидгьы Америкатәи Штатқәа, закәытә партиақәа, ҩ-партиак иахьа уажәраанӡа ус рҳәоит, 200 шықәса рхыҵуеит. Британиа дуӡӡа ҩ-партиак ишьақәгылаз 200 шықәса рхыҵуеит. Уи иауџьашьома, Урыстәылатәи Афедерациа иамоузеи апартиатә система иӷәӷәаӡаны ашьақәгылара? Уи шԥашьақәгылоз апартиақәа? Аӡәы идҳәалан аполитика акәын ишьақәгылоз. Убас еиԥш иашьҭоуп аперсоналисттә партиа ҳәа. Иҟан абас еиԥш аполитик Егор Гаидар ҳәа, ареформақәа иалагаз иароуп. «Наш выбор — Россия». Убри акәын еиҳабыс иамаз, даннықәҵ иқәҵны ицеит. Ашьҭахь ицәырҵит «Наш дом — Россия» захьӡыз Виктор Степан-иԥа Черномырдин, ԥыза-министрс дыҟан. Убри даннықәҵ иаргьы нықәҵны ицеит. Ишәасҳәарц исҭаху акоуп, абри аҿынтә афоризмҵас ирылаҵәаз иара ишиашаҵәҟьоу. Черномырдин убас иҳәон, Урыстәыла изԥшьоугоз ала апартиа ашьақәгылара КПСС алҵуеит ҳәа. Шәахәаԥши, абри зхы иаҳаз ибароуп, избан акәзар ишьақәгылоу абарҭ аполитикатә система макьана иацхрааӡом апартиатә система ашьақәгылара. Ҳамаӡам атрадициақәа, аполитикатә культура зхаӡом. Убри аҟынтә исҳәахуеит, макьана абри иаҳшьақәырҳаԥуа иҟаҳҵо абри аҳәынҭқарра ҳазҿу аргылара убас еиԥшоуп ишоу ҳпартиатә системагьы. Иналукааша макьана политикатә ԥызаҩык, ишԥасҳәара, аԥсуа рҭахрақәа, аԥсуа жәлар рҭахрақәа инарыгӡаратәы, рбызшәа, ркультура, рмилаҭ аԥеиԥш рӡбаратәы, ирыларҵәаратәы, иргәаԥхаратәы, ирылдыркылатәы политик, ишәасҳәарц исҭаху, аԥсуа жәлар инараҳәаны, ирылаҵәаратәы, иаԥшьгаратәы убас макьана аӡәгьы ҳамбаӡацт. Убри аҟынтә убас еиԥш ауадаҩрақәа амоуп. Аха Издыруада, иааиуа даҽа циклк аҳәынҭқарра шьақәгылараҿы ицәырҵыр даҽа партиақәак. Нас ишыҟоу шәарҭ ишәҳәаз ааӡара. Иашаҵәҟьаны аполитика дааӡоит ҳәа шәасҳәар, са исгәаԥхаӡом, иашаҵәҟьа аполитика ҳҿы аҵыхәтәан агәымхарақәа рацәаӡаны иамоуп. Аха иашаҵәҟьаны абас еиԥш иҟоуп аилкаара, асоциализациа ҳәа иашьҭоуп. Аҷыдатә ҟазшьақәа аполитикатә иоуразын ирацәаӡаны дахугазароуп абас аполитикатә процессқәа иҟоу. Аганахьала аусутәқәа рацәаӡаны иутәуп аԥызацәас иҟоу аполитикаҿы. Амала даҽакгьы иҳәатәуп, уи анагаӡом абри аполитикатә ԥышәароуп ҳәа уааины абра ҳазҭгылоу, абра уааины хыла уасны, аԥенџьырқәа ԥҽны, аполитикатә зҵаарақәа зӡбоит ҳәа уалагар. Урҭ зынӡаск ихәымго политикатә процесск, убырҭгьы ҳхамышҭуазароуп. Иҟоуп апартиақәа зымҽхак ҭбаам, зықәра маҷу, алхрақәа раламҭалаз иаԥырҵо, алхрақәа рышьҭахь зынӡакгьы аус руӡом. Абри апрактика лассы ҳацәхьаҵуама, шәгәы ишԥаанаго? Ишыҟоу убас иҟазар, апартиақәагьы сара убарҭ иаԥыхтәуп ҳәа исыԥхьаӡом. Ишыҟоу шәасҳәап, ҳәанырцәгьы убас еиԥш ыҟоуп апартиақәа ауп. Ишышьҭахьшәа акадртә партиа ҳәа иашьҭоуп. Иаанаго шәасҳәап, алхрақәа ааскьо ианалагалакгьы рҽааизыркуеит, убри апартиа рыҽнадҳәаланы рызҵаарақәак рыӡбо иалагоит. Аха ишыҟоу шәымбои, ҳа ҳҿы ара хәыҷык ахӡыргара зҭахугьы аполитикцәоуп. Убри бзиа рбоит, абри еиҳабыс самоуп, абри аԥыжәара амоуп, абра ирацәаӡаны абас аусқәа зухьеит, аполитикатә ԥсҭазаара аргылараҿы, аҳәынҭқарраҿы сҽаласырхәуеит ҳәа. Убри ихәымгоу ԥсҭазаараҿы акы ҟаимҵозар, абри ицәгьоуп ҳәа исыԥхьаӡаӡом. Ишәасҳәахуеит, иарагьы аполитикатә система макьана раԥхьаӡа ашьаҿақәа ҟаҳҵоит, раԥхьаӡа аҳәынҭқарра ашьақәыргылара ашьаҿақәа шҟаҳҵоз, убас еицны, еиԥшны ицозароуп рҩбагьы. Аха акызаҵәык проблемас иҟоу иахьа, иҳәҳәаны иқәло зҵаара иарбану жәдыруама? Аԥсны аԥыза иӷәӷәоу, адырра змоу Аԥсны даҭахуп. Убас еиԥш иҟалар, цәырнагар аполитика, аԥсуа жәларгьы милаҭгьы дрыдыркылоит. Иацаҳҵоит ҳдырраҭара. Амилаҭтә банк адырра ҟанаҵеит жәабран 24 нахыс ацәахырҭатә банк ауааԥсыра рзыҳәан акредитқәа рыҭара шеиҭалаго. Ҳәара аҭахума, ари ахҭыс акырӡа иазхьаауаз атәылауаа рзыҳәан ари шжәабжь бзиахаз. Атема иацҵауа акредит аиуразы иаҭаху анаҩстәи анҵамҭаҿы. Лаҵарамза 1, 2019 шықәса инаркны Аԥсны ацәахырҭатә банк аҿы акредитқәа рыҭара аамҭала иаанкылан. Аусуратә, атәанчаратә, ирццакуа акредитқәа рыла ауааԥсыра аԥара роуртә алшара ыҟамызт. Аҵәахырҭатә банк аспециалистцәа ишазгәарҭо ала, уи иаман ахатәы мзызқәа. Данное ограничение носило временный характер. По результатам прошлого года и оценка финансового результата за 2019 год было принято решение об возобновлении программы кредитования. В том числе принято во внимание многочисленные просьбы клиентов банка о возобновлении кредитования. Запускается ранее приостановленная программа кредитования по таким кредитным продуктам, как зарплатный, пенсионный, по 24% годовых, а также вводится новый кредитный продукт по 36% годовых. Ҳтәылаҿы ауааԥсыра рыҩныҵҟа аларҵәара бзиа рымоуп аусуратә, атәанчаратә кредитқәа. Дара шықәсык 24% ртәоит. Арҭ акредитқәа рҳәаақәа ирҭагӡаны фымзтәи ауалафахәи иара атәанчаратә ԥареи ргарц рылшоит 24% ҳәа. Иара убас уажәы иҿыцны иаларгалеит акредит ҿыц 36% 10 мз ҳәа. Хочу обратить внимание на то, что мы увеличили лимит выдачи кредитного продукта по заработной плате и пенсионной до 20 кредитов в день по всей Абхазии. При этом по 36% годовых лимит установлен до 25 кредитов в день по всей Абхазии. От кредитного продукта «Срочный» отказались, несмотря на то, что был востребован в связи с применяемой в той программе 48% годовых. Срочно получить кредит в банке невозможно. Таким образом, все кредитные продукты будут выдаваться в порядке живой очереди. Акредит ԥарақәа рыҭара аԥҟара шыҟац иаанхеит. Акредит зго димазароуп ахәдықәҵаҩ, аҵәахырҭатә банк зымаҵ ауа, аԥра ахсаалага змоу, убри аан абанк аҿы ауал зқәу. Ажьырныҳәа 1, 2019 шықәса инаркны ажьырныҳәа 1, 2020 шықәсанӡа иааизакны акредит рыҭан 3700-ҩык инареиҳаны. Ауааԥсыра ирыҭаз аԥара 727 миллиони 800 нызқь мааҭ рҟынӡа артәоит. Аҵәахырҭатә банк иара убас иазԥхьагәаҭаны иамоуп хазы игоу ахаҿқәа рзы аамҭала иаанкылоу ахархәаратә кредит ахацыркра. Уи раԥхьаӡа акәны аусура иалагеит 2018 шықәса рзы. Ари акредит ала 200 нызқь рҟынӡа аԥара ргарц рылшоит. Иҳаҩсыз аԥшьаша аҽны ауаажәларратә палата ахәбатәи аԥхьара раԥхьатәи аилатәара мҩаԥган. Ишаԥу еиԥш, абжьыҭирала далхын амаӡаныҟәгаҩ Гәылнара Кьычԥҳа. Иаазыркьаҿны ауаажәларратә палата аусура шышьақәгылоу, насгьы ари аиҿкаара аҳәынҭқарратә ԥсҭазаараҿы алагала ахьынӡаҳаракуи апалата анапхгаҩ ҿыц лыҿцәажәараҿы. Гәлиа Михаил-иԥҳа, иацы шәалхын ауаажәларратә палата ахәбатәи ааԥхьара маӡаныҟәгаҩс ишәыдысныҳәалоит. Аханатә ишԥашьақәгылаз ауаажәларратә палата? Аилазаашьа зеиԥшрои, насгьы хықәкыс иамоуи ҳтелехәаԥшцәа иргәалаҳаршәап. Иҭабуп адныҳәаларазы. Иашаҵәҟьаны, ауаажәларратә палата шьақәгылан 2007 шықәса рзы, Багаԥшь, апрезидент усҟантәи иҟаз Багаԥшь Сергеи Васили-иԥа инапаҵаҩны. Аригьы аамҭа ахаҭа иаҵанаҳәаз акы акәны са исыԥхьаӡоит, избан акәзар, шәа ижәдыруеит, есымша нас аҳәынҭқарра анышьақәгыло, ҳаргьы аибашьра ашьҭахь абарҭ аинститутқәа, азеиԥш институтқәа, аҳәынҭқарратә институтқәа ашьақәыргыларазы ари даара ихәарҭаны, иԥхьаӡаны, ауаажәларгьы убри иахаҵгылеит, иаргьы шьақәгылеит, аусгьы даара ибзианы иауан са сгәанала, сара раԥхьатәи ааԥхьараҿы са салаӡамызт, аха ҳара ҳхаҭарнак уа далан, анацәа рхеидкыла ахаҭарнак. Ашьҭахь ԥшь-ааԥхьарак рҿы ушьҭа са салоуп, абыржәы ҳазықәныҟәо ахәбатәи ааԥхьароуп. Исҳәарц сылшоит, 10 шықәса инарзынаԥшуа ари ауаажәларратә палата дахагылан аԥҳәыс нага, еицырдыруа ауаажәларратәи, аҳәынҭқарратәи аусзуҩ Нателла Нури-иԥҳа Акаба. Алахәылацәа зегьы шәа ижәдыруеит, аконкурс иалсноуп ишынарышьҭоу. Иреиӷьу ауаа араионқәа рҟынтәи, иреиӷьу ауаа, нас дара ишырыԥхьаӡо, ауаажәларратә еиҿкаарақәа, аполитикатә ауаажәларратә еиҿкаарақәа рҟынтәи зегьы ара 35-ҩык алахәылацәа алоуп ауаажәларратә палата. Сара есымша ус сҳәон, ҳара адепутатцәа ҳреиуоуп, амандат ҳамам акәымзар. Ауаажәларратә палата хықәкыс раԥхьаӡа иамоуп ажәлар рзинқәеи рхақәиҭреи ахьчара. Абарҭ рзинқәа, рыгәҭыхақәа, дара абарҭ азҵаарақәа абыржәы аамҭа ҳара иҳаҵанаҳәо азҵаара хадақәа, абарҭ аибарххарақәа, иаполитикоума, иара аҩныҵҟатәи, иаҳҳәап, шәа ижәдыруеит, аҵарҭыша агара аганахьала, азакәан аилагара аганахьала, ауаажәларратә палата еимаздо акы акәны иҟоуп, аиҳабыреи ажәлар реибарххарақәа рҿы аҭышәынтәалара иазкуп. Шәгәаанагарала, ауаажәларратә палата инанагӡо ароль иахьатәи аамҭазы ишьақәгылаз аполитикатә ҭагылазаашьа анырра абанӡанаҭо? Имариоу аполитикатә ҭагылазаашьа аибашьра еилгеижьҭеи иҟамызт. Шәа ижәдыруеит есымша аибарххарақәа, аха аполитикцәа, значит, ауаа ԥышәа змоу аҳәынҭқарратә усураҟны, изларҳәо ала, уи узқәыӡбо ыҟам рҳәеит. Ҳара ҳҳәынҭқарра демократиатә системала ишьақәҳаргылоит ҳәа ианаҳҳәа, абарҭ адемократиа иашьашәалоу аԥҟарақәагьы абарҭ ирызҳәоуп ҳәа убыс иаанагоит. Ҳаргьы нас аԥышәа уиаҟара ҳара изысҳәо нас ҳҳәынҭқарра, убриаҟара абри аԥышәа ҳамамзар ҟалап. Уи азы акәхап абарҭ ауаажәларратә еиҿкаарақәа, еиҳарак ауаажәларратә палата зышьақәгылазгьы. Уаанӡагьы исҳәахьан, аҭышәынтәалара иазкуп. Абарҭ инагоу, авторитет змоу ауаа, ԥышәа змоу ауаа иаҳҳәап, иакәым, ҳаргьы иҳамоуп абра апалатаҿы аетикатә ԥҟара. Аетикатә ԥҟара анысҳәо, аԥсуара. Аԥсуара уи еицырзеиԥшу ауаа еидызкыло, адоуҳатә милаҭтә ҟазшьа аманы ҳара ҳаԥсуара иаҵанакуазар, убри ҳахымԥароуп. Абригьы шәа ижәдыруеит, нас, апрезидент рахь ицо акандидатцәа, ауаажәларратә палата убыс аԥшьгара ҳасабла ашәҟәы иаҵаҩуеит абри аԥҟарақәа иамоу ауаҩы изинқәа аԥҟарақәа еиларымгарц азыҳәан ақәҵара рнапы аҵаҩуеит. Уи изаҳҭаху акы, аҩныҵҟа аилагарақәа ҟамларц, уи хымԥадатәиуп. Агьырахь иҳахәаԥшуа, дара ара ҳазҭаху маҷуп, шәа ижәдыруеит, ҳазҭахуҵәҟьа аԥсуароуп, аԥсуара роуп, аԥсуа гәы змоу. Ҳазҭахым иаҳа ирацәоуп. Абри ҳазҭахым ара есымша абас ҳаилаҩынтроу, ҳнеибарҵәо зҭахугьы рацәаҩуп. Абри ҟамларц азыҳәан ауаажәларратә палата ахықәкы хада аҭышәынтәалара, ауаа рыбжьы рабжьгараҿы дара рԥышәа, дара ражәа анагароуп. Еилкаауп ауаажәларра палата аилатәарақәа еиҳараӡак асоциалтә политикаҿы активла зхы аазырԥшуа атәылауаа шракәу ацәлымҳара шәызҭо, аха иҟаҵатәуи абри аполитика иацәыхароу ауаажәларрагьы шәара ишәыӡбо апроблемақәа рҿы шәгәаанагарақәа дара рҿынӡа инеирц азы? Ибзиан, иашаҵәҟьаны, ара аштат аҿы иҟазар, абас апресса ҳасабла иаразнак, но иҳамоуп ҳара интернет, иҳамоуп ҳара иара убра ауаажәларратә палата асаит, уажәы усгьы уи зҿлымҳау ирацәаҩуп, ҳара ҳусура есымша иааҟаҳҵо, иаҳҳәап, абри ақәҵара иҳадаҳкылазоума, ирыдрымкылазоума, зегьы убра иануп. Иҟаҵатәу акоуп, абри аимадара ажәлари ауаажәларратә палата аимадара иаҳа ирыӷәӷәатәуп, рыгәҭыха, рызҵаарақәа, дара рпроблемақәа, абри зегьы, нас, ҳара ҳахь иаауазар, ахаҵгылара, убри аҵыхәтәанӡа анагара. Ус аныҟалалак, иара ауаажәларратә палата ахықәкгьы нанаӡоит, иара авторитетгьы иаҳа иҳаракхоит. Издыруеит, шәара акыраамҭа ауаажәларратә палатаҿы аус шәухьеит, уи инамаданы ибзиаӡаны ижәдыруеит ауаажәларратә палата аҩныҵҟатәи аусура шышьақәгылоу. Уажәы напхгаҩык иаҳасабала, шәгәы иҭоума арҿыцрақәак ралагалара? Иаразнак ҿыц, нас иҟаҳҵаз, еицаҟаҳҵаз, хҩык ацхырааҩцәа ҳәа, дара ауаа нагақәа, авторитет ду змоу, сгәанала, убригьы дара иахаҵгылеит, алахәылацәа аӡәгьы, аӡәызаҵәыкгьы мап ацәеимкит. Ара иҳамоуп ҳара аштат, амашьына, егьи, нас, курьер ҳара дҳамаӡам, аха абарҭ амаӡаныҟәгаҩцәа абри еиԥш хықәкы инарыгӡароуп. Акыс уаҳа аиҭакрақәа, нас, ара сара избаӡом, избан акәзар, ус макьана иаауеит иҭышәынтәаланы, апалата аҩныҵҟа аимак-аиҿак ахаангьы иҟаӡамызт, ара, нас, ус агәаанагарақәа ҳара ианаҳаӡбо, усҟан, иашаҵәҟьаны, агәаанагарақәа зегьы еиԥшны иҟалаӡом. Убри азоуп абра зегьы еиуеиԥшым аиҿкаарақәа залоу. Амала аҵыхәтәан акаҿы ҳааиуеит иаҳа зегьы ирыхәо. Жәабран 21 рзы ҭынчрамызт Тҟәарчал. Араион ахадара аҿаԥхьа еизаз гәыԥҩык ауааԥсыра дҵаны иқәдыргылеит араион ахада Ида Чачхалиаԥҳа лмаҵура аанлыжьроуп ҳәа. Уи аимак-аиҿак ахылҿиааит акциа иалахәузи араион ахада лыдгылаҩцәеи рыбжьара. Аида Чачхалиаԥҳа ари ахҭыс ахҳәаа зуа иазгәалҭеит лмаҵура ааныжьра лгәы ишҭам. Ашьыжь жәабран 21 рзы Тҟәарчал араион ахадара аҟны гәыԥҩык ауаа аизара иалагеит. Дара дҵаны иқәдыргылеит араион ахада Аида Чачхалиаԥҳа лмаҵура аанлыжьырц. Ас еиԥш иҟаҵаз аҳәамҭа иақәшаҳаҭымхаз араион ауааԥсыреи ахадара аусзуҩцәеи еизази дареи азныказы аимак рыбжьалеит. Араион ахада Аида Чачхалиаԥҳа лмаҵура аанлыжьроуп ҳәа агәаанагара змаз иазгәарҭон лара лусура аганахьала агәынамӡарақәа шаадырԥшуа. Лара лҟазшьеи ажәлари хәыҷык изеинамлошәа абас иҟалеит, избанзар, гәыԥҩык рзыҳәан дырзыбзиахеит, еиҳарак рзыҳәан хәыҷык лусқәа рҿгьы дацәхьаҵуа далагеит. Уи аӡы аганахьала иаҳҳәозар, амҩа аганахьала иаҳҳәозар, лнапынҵақәа нлыжьыртә еиԥшуп, нас хықәкыс, зҵаарас иқәгылаз, избанзар, иааиуа алхраҿы хәыҷык даԥырхагахоит, убригьы ҳара ҳаԥсҭазаара еиӷьаҳтәыр ҳҭахуп, абри ауаҩ хәыҷык алхраҿы аусурақәа рахь ҳанцогьы, нас, уаҩыла даҳԥырхагахар ауеит ҳәа, нас, абри аҩыза хықәкыс ирымоуп ауаа, абри аҩыза абас аилкаара рымоуп. Тҟәарчал араион ахадара аҿаԥхьа акциа анымҩаԥысуаз аамҭазы Аида Шьашьхалиаԥҳа лусурҭа ҭыԥ аҟны дыҟамызт. Лара официалла ԥсшьара дыҟоуп, ашәахьа жәабран 24-нӡа. Иҟалаз ахҭысқәа ахҳәаа рызуа, араион ахада Аида Шьашьхалиаԥҳа иазгәалҭеит, изныкымкәа лусура аанлыжьырц азы ауаа шлызнеихьаз, ишлацәажәоз. Аха лара лнапынҵақәа рааныжьра лгәы ишҭам, иҟалаз ахҭысқәа рнаҩс арзаҳал лыҩуеит лыԥсшьара мшқәа рыцҵаразы. Шьыжьымҭан аусураҿы снеит, скабинет аҿы ҳалацәажәон, имҩаԥаҳгаран иаҟаз аус мҩаԥгатә ҳалацәажәон. Убри аамҭазы ҳәаны, аҿарацәа уаанӡагьы инеихьаз ааит, аусураҿ бзыҟоузеи ҳәа. Сара ирасҳәеит сара сзыҟоу, закәанла сшыҟоу, нас абас аицәажәара ҳаман. Дара ирҳәеит, уаҵәы ҳара ҳааины абра администрациа иҩноу рызегьы дәылцаны ашәқәа ҳаркуеит, аусура бааҳашьҭӡом ҳәа. Нас изыхәҭаз аусбарҭақәа ираҳҳәеит. Иахьа, избан сыздырӡом, иахьа дара ирыӡбеит, шьыжьымҭан инеины аҿарацәа рыдагьы, иара амцахара, Аслан Бжьаниа идгылаҩцәа инеины администрациа аҿаԥхьа игылеит. Акандидатцәа рахь ааԥхьара ҟасҵеит. Ҳара ҳбыргцәа рхаҭарнакцәа иҟан, Аслан Бжьаниа иацәажәон, иарҳәахьан заанаҵ, абас еиԥш иҟоуп аҭагылазаашьа Тҟәарчал, абри шәахылаԥш, инаҳамгап нас аидыслара аҟынӡа алхрақәа ҭынч имҩаԥаҳгап ҳәа. Иацы Бадра Гәынба дыҟан аусмҩаԥгатәаҿы. Бадра Гәынбагьы иасҳәеит, абас еиԥш иахьа аҷкәынцәа сҭан, абри ҳаидыслара ҟамҵакәа, уаҩҵас ԥсыуала ишахәҭоу алхрақәа мҩаԥаҳгап, закәан инақәыршәаны ҳәан аҳәара ҟасҵеит, аха нас ижәбоуп иҟалаз. Араион ахада лнапынҵақәа аанлыжьроуп ҳәа гәыԥҩык ауаа реизара иашам ҳәа иԥхьаӡоит Тҟәарчал араион абыргцәа рхеилак ахантәаҩы Никәала Аршба. Иахьа хҭыс иҟалаз зегь ҳгәы иалоуп. Алхрақәа нас мызкы нхеит. Мызкы аҩныҵҟа уаҩы аӡы хьшәашәа ҳзаагылазаргьы, ауаҩы нас администрациа еиҳабы лҭыԥ аҟны дыҟазароуп. Ну, отпуск дыҟан, отпускынтәи дгьежьны дааит, дгьежьны данааи, нас аҷкәынцәа еизан, илеины дҭымҵын ҳәа ларҳәеит. Нас иларҳәеит, са сызҭымҵуа акгьы сымаӡам, сара сусура сҭыҵуеит ҳәа еибырҳәан, мап рҳәеит. Нас хәыҷы-хәыҷла еиднагало аиком аҟынӡа абас илеит. Иахьа, нас, ибзиаӡаны иҟалон, Валери Рамшьыхәович абра даҳзааизгьы, абриаҟара ахҭысгьы ҟамлар ҟалан, аха ихьыз сыздырам, даҳзымааит. Ус иааит ҳадепутатцәа, ааит зегьы, ааит зегьы, зегьы ҳхаҵгылеит. Иалҵуаз ала, ирманшәалашәа абас ҳаиԥырҵны ҳаҟоуп. Тҟәарчал араион ахада Аида Шьачхалиаԥҳа лусурҭа ҭыԥ аанылмыжькәа лыԥсшьара мшқәа иахьрыцылҵаз анеилкааха, араион ахадара аҿаԥхьа еизаз ауаа агәынамӡара аарԥшра ишацырҵозгьы, аҭагылазаашьа иаҳа иҭышәынтәалахеит, ԥыҭрак ашьҭахь ауаа еимпит. Иҟалаз ахҭыс рыбжьы ақәдыргеит ахадарахьы иқәгылоу акандидатцәа рыхҩыкгьы. Урҭ иҟарҵоз аҳәамҭақәа рҿы ирҳәоз акакәын: атәылауаа зегьы азакәан иқәныҟәалароуп, иарбанызаалак аусмҩаԥгатәгьы азакәан аҳәаақәа ирҭымҵлароуп ҳәа. Арҭ ахҭысқәа инарықәццакны аветерантә еиҿкаара «Аруаа», иреиҳау ахеилак «Жәлар ракзаара афорум», Жәлар рпартиа аполитсовет хаз-хазы аҳәамҭақәа ҟарҵеит. Дара ирықәыӡбоит гәыԥҩык ауааԥсыра имҩаԥыргоз аизара иахылҿиааз ахҭысқәа. Иагьырҳәоит уи аҩыза азакәан еилагара ашьаус хацнаркыр шалшо. Ас еиԥш иҟоу ахымҩаԥгашьа алхра аламҭалазтәи аҭагылазаашьа аҭышәнартәалара иаԥырхагоуп, изакәантәым аусмҩаԥгатәқәа уажәшьҭа раанкылара шахәҭоу азырыԥхьаӡоит. Убри аан азакәанхьчаратә маҵурақәа рахь ааԥхьара ҟарҵоит ари аус аҭыԥ иқәырҵарц. Иазгәаҳамҭар залшомызт иахьа жәабран 23 рзы еицырдыруа ауаажәларратә усзуҩ, азиндырҩы, азинхьчаҩ, Аԥсны актәи ахьтәы парламент адепутат Зураб Ачба иԥсы ҭазҭгьы ишихыҵуаз 70 шықәса. Зураб Ачба 50 шықәса дшырҭагылаз иԥсҭазаараҿы ахырҵәеит ацәгьоуцәа. Ихы дашьҭамызт, ихатә ԥсҭазаара дашьҭамызт, иԥсы ҭанаҵы дыззықәԥоз, дзышьҭаз Аԥсны ахақәиҭреи ахьыԥшымреи ракәын. Аҭынч ԥсҭазаараҿы иӷьеҩ политикны игәаанагара дацәымшәакәа изҳәоз иакәын. Иахьатәи амш азы, ҳәара аҭахума, иажәеи ауадаҩрақәа рыӡбараҿы изнеишьеи даара ишагу Аԥсны. Аполитик изку инеиҵыху анҵамҭа азлырхиеит Дениза Гергиаԥҳа. Мышкгьы ыҟамызт Аԥсны саназымхәыцуаз, слахьынҵа аҭыԥ исзықәымҵеит, исызмырманшәалеит. Сҭаацәагьы ыҟам, исыхшазгьы ыҟам, исымоу сыԥсадгьыл заҵәык ауп. Иԥсы анҭаз изныкымкәа абас иҳәахьан Зураб Ачба, аха иара ихатәы ԥсҭазаара иагижьыз зегьы амилаҭ хақәиҭратә қәԥара иазикит. Да, он является одним из создателей этого независимого абхазского государства. Стоял у истоков создания Аидгылара. Это движение, которое стало той мощной силой, которая вот изменила политическую систему в нашем регионе и стала самым главным, наверное, идеологическим центром, который вдохновил многих людей на подвиг. И этот подвиг был проявлен и в политических баталиях, и на войне, что позволило нам одержать победу в неравной схватке. И вот одним из ключевых деятелей политических того времени был Зураб Ачба. Зураб Ачба илагала рацәоуп Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан еиԥш уи иалагаанӡагьы. Иара далахәын амилаҭ хақәиҭратә еиҿкаара Аидгылара аԥҵара. Усҟан иара ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩыс дыҟан. Сергеи Шамба иареи школк аҿы аҵара еицырҵон, аха Зураб Ачба дахьеиҳабыз иахҟьаны уиаҟара иааигәаны изеибадыруамызт. Еизааигәаны аиҩызара анрыбжьалаз Аидгылара ашьақәгылара ашықәсқәа рзы акәын. Большой вклад внёс как юрист в создание необходимых документов, программы, устава. Потом он был одним из тех, кто активно вот ездил по разным регионам, чтобы донести, так сказать, нашу правду и по Советскому Союзу. В Грузию ездил, в Тбилиси в том числе, встречался с Шеварднадзе, и с Гамсахурдиа, и с лидерами неправительственных организаций тогда в Грузии. Зураб Ачба ахьтәы парламент ҳәа изышьҭаз депутатс дыҟан 1991 шықәса инаркны 1996 шықәсанӡа. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ҟалаанӡа апарламент шьақәгылан 65-ҩык адепутатцәа рыла, урҭ рахьтә 28-ҩык аԥсуаа ыҟазҭгьы, ақырҭцәа 26-ҩык ыҟан. 1996 шықәсазы ирыдыркылаз Аԥсны Аконституциазы азакәан аус адулара знапы ианыз Зураб Ачба иакәын. Ирыдгалан хвариантк, игәы еихьызшьуаз шыҟазгьы, ибжьы иҭиит дзықәшаҳаҭмыз авариант азы, аха усҟантәи аамҭазы даҽакала иауӡомызт. Ҳәарас иаҭахузеи, зегьы иҳадаҳкылеит, аха ҳгәы ихьызшьуаз маҷӡамызт. Иара иаҳараӡакгьы. Иара ус иҳәеит, уи инхеит, егьиҩит, егьикьыԥхьит, иара абас еиԥш иҟоу аконституциа аҟны дарбанзаалакгьы аӡәык ихала днеины иааиҭаху ҟаиҵоит, абри ухьит, абри ҟауҵеит, иакәымыз ҟауҵеит, аконституциа еилоугеит ҳәа, зинла авба аара узидымҵо, убыс иҟоуп аконституциа ҳәа. Аибашьра ари 94 рзы акәын ианҳадаҳкылоз, усҟан аибашьра еиԥхьбашәа иҟан, аха зегь дароуп, ашәарҭара ӷәӷәан, арахь иҳадҳамҳкылар ауӡомызт, убри аҟынтә иҳадаҳкылт. Ҭышәынтәаларак ҟалозар, аконституциа ҳаԥсахуеит. Иахьа уажәраанӡагьы иаҳзымԥсахцеит. Зураб Ачба иахьагьы актуалра змоу Аконституциа иалагалатәу аԥсахрақәа дрышьҭан. Иаагозар, урҭ иреиуан амчра аиҳабыреи апарламенти рыбжьара аихшара. Зураб Ачба 50 шықәса дшырҭагылаз иԥсҭазаараҿы ахырҵәоит ацәгьоуцәа. Нанҳәа мза 15, 2000 шықәсазы Турбаза араион аҿы иаҳәшьа лахь дышцоз, ишьҭахьала еихсуеит, дагьҭадырхоит. Ари ахҭыс мышқәак шагыз Олег Домениареи аиқәшәара рыман. Иареи сареи ҳаиқәшәалон лассы-ласс, исирбеит ақьаадқәак. Ақьаадқәа ирнын абри абанк аҟны аԥара Аԥсны иалганы иганы, аҳәаа нырцәҟа абанкқәа рҟны аԥара шҭазҵоз рномерқәа иман, рыжәлеи рыхьӡқәеи иман, абарҭ анҵаны иман. Сара ус иасҳәеит, ҩымш шагыз ишьра, ус иасҳәеит, Зураб, иҟауҵо закәи, ари шәарҭоуп. Ари уанарыжьӡом. Воронов дызшьыз уара ушьрагьы иргәаӷьуеит ҳәа. Абри даныршьуазгьы апапка икын. Дышьны данкаҳа аулица данныжьлаз, дызшьыз иоума, ицыз иоума, аӡә днеины ихагыланы апапка иаразнак иааимҵхны иӡаны ирыманы ицеит. 20 шықәса шцахьоугьы, иахьа уажәраанӡа Зураб Ачба дызшьыз еилкаам, зыӡбахә ҳәоу ақьаадқәагьы рхабар аӡәгьы издырӡом. Иара дҭахаанӡа аус иуан ОБСЕ ауаа рзинқәа рыхьчаразы аофис аҿы. Иара иԥсы ҭанаҵы иҭахын ихатә офис аартра, еиҳаракгьы ззинқәа хьчатәу аҿар ацхыраара рыҭаразы. Данҭаха ашьҭахь, уи ус шакәу здыруаз иҩызцәа иаадыртит Далила Ԥлиаԥҳа аиҳабыс дызмоу икоммерциатәым агәыҳалалратә еиҿкаара «Ақәымчра змам адунеи». Уи иахырҵеит Зураб Ачба ихьӡ. Иахьазы араҟа имҩаԥыргоит еиуеиԥшым аҿар рзинқәа рыхьчара иазку апроектқәа уҳәа аусмҩаԥгатәқәа жәпакы. Зураб Ачба дцәырҵит Аԥсназы имариамыз аамҭазы аимак-аиҿак аилыргаҩ ззырҳәоз, зинтересқәа аҵыхәтәанынӡа рынагӡара зылшоз аӡә иакәны даанхоит. Что он, как яркая планета, ворвался в атмосферу нашей истории, сложной истории того периода, оставил свой яркий след, сгорел, конечно. Но это, я думаю, тоже большое счастье оставить свой яркий след в истории своего народа, увидеть результаты борьбы, так же, как и Владислав Арзенба. Иара дыззықәԥаз Аԥсны ахақәиҭреи ахьыԥшымреи иԥсы шҭаз ибеит. Ари насыԥ дууп аполитикатә усзуҩзы. Иҵегь иҟаиҵаша рацәан. Аха аҭоурых иаҳнарбоит аиаша азықәԥаҩцәа рлахьынҵа шамахамзар ишыхьанҭоу. Зураб Ачбагьы урҭ дыруаӡәкхеит. Дениза Гергиаԥҳа, Ельдар Дамиров, ҷыдала алкаақәа рзы. Уажәы иаамҭоуп есымчыбжьатәи арубрика. Адунеи аҿы имҩаԥысуа ахҭысқәа ҳрызхьаԥшуазар, ҳазааҭгыларц ҳаӡбеит Шьамтәыла аҭагылазаашьа. Избанзар, иахьатәи амш азы уаҟа иҟоуп зымҽхак ҭбаау атәылақәа рыбџьармчқәа, аха иҟам Шьамтәыла иқәынхо ажәлар ззыԥшу аҭынчра. Ахҭысқәа рцашьа дазааҭгылоит ажурналист Оҭар Лакрба. Хәлабзиақәа, иахьатәи аихшьаалатә программа иазалхуп Шьамтәылатәи атема. Ари аҳәынҭқарра ахьӡ анаҳҳәо, ҳала иаахгылоит амҳаџьырра ихнарҵәаз аԥсуаа. Избанзар, аԥсуа шьа злоу ҳџьынџьуаа рхылҵшьҭрақәа нхоит Шьамтәыла, Ҭырқәтәыла. Иахьатәи ахҭысқәа рцашьа злаҟоу ала, шықәсқәак раԥхьа Шьамтәылан еибакыз амца аибашьра ду ахь иианагар алшоит. Иалагылоума нас аԥсуаа уи амцашыра? Иааԥҵәаны аҭак аҟаҵара уадаҩуп, аха еилкаауп Урыстәылеи Ҭырқәтәылеи, Америкеи Европатәи атәылақәеи Шьамтәыла рыҟазаара аҭынчра шазаанамгаз. Ҭырқәтәылатәи арбџьармчқәа Идлиб ақалақь рымпыҵархаларц рҭахуп, уи ауп дҵасгьы ирымоу, амала атеррористцәа ирабашьӡом ишакәхалакгьы. Америкатәи Аштатқәа ракәзар изҿу хықәкыс ирымоу аӡәгьы изеилмыргацт, урҭ рабџьар иҭнарҟьо иахьаақәшәаз икаҳауеит, атеррористцәа рҿеиԥш, аҭынч жәлар рҿгьы. Урыстәылатәи архәҭақәа ахьгылоу ахҵәацәа хынҳәуа иалагеит, аха иӡбам ихадароу азҵаара, ирзеиҩымшеит Шьамтәыла хәҭа-хәҭала. Урыстәыла уа иҟамызҭгьы, атәыла жәаџьара иршахьазаарын. Аурысқәеи аҭырқәцәеи зны еинаалоит, нас еибаргәаауеит, ирзеимакырҭоу азҵаарақәа еидтәаланы рыӡбара ишаҿугьы. Америкатәи Аштатқәа уи ргәы ҟанаҵоит, ианакәзаалак аҳәынҭқаррақәа еиҿдырчон, иахьагьы убри иаҿуп. Кремльтәи аханаҿгьы баша итәаӡам, уаҟа излахәыцуа ала, аибашьра ду дырҵысыр ҟалоит атеррористтә еиҿкаарақәеи урҭ зыхьчо атәылақәеи рҿагыланы. Уи ҟаҵахар алшоит Урыстәыла аҳәаақәа ирҭымҵӡакәа, ирымоуп уи аҩыза амчгьы алшарагьы. Аха ирлахьынҵахозеи Шьамтәыла иқәынхо ажәлар? Убарҭ рыбжьара аԥсуа хылҵшьҭра иатәу абиԥара, рыцҳарас иуԥхьаӡаша, аԥсуаа аҭырқә ирхәҭаҿгьы иҟазар ауеит Шьамтәылатәи арбџьармчқәа рҿгьы. Шьамтәылантәи Аахыҵ Кавказҟа ҳаиасра цәгьамызт шьҭа, избанзар, арахьгьы ихылагәылоуп ишеилоу. Хымшҟа уажәаԥхьа, Қырҭтәылатәи апарламент аилатәарақәа руак алагамҭазы Асовет Еидгыла агимн рҳәо азал иааҩналеит аиҳабыра рполитикатә хырхарҭа згәамԥхо адепутатцәа. Ус зыҟашәҵеи ҳәа ианразҵаа, аурысқәа ирзааигәахарц иаҿу аиҳабыра ргәашьҭыхразы Асовет Еидгыла агимн аҳарҳәалоит рҳәеит адепутатцәа Асовет ҳәынҭқарра агимн цәырызгаз. Урҭ ргәаанагарала, Қырҭтәыла напхгара маӡала Урыстәылатәи Афедерациа аполитикцәа ирацәажәалоит иуеиԥшым азҵаарақәа ирызкны. Абас иҟоуп иахьа адунеи аҿы ахҭысқәа рцашьа, уаҵәы еиӷьхап ҳәа ҳгәыӷлап. Иахьа жәабран 23 рзы иазгәарҭоит Аԥсадгьыл ахьчаҩцәа рымшныҳәа. Ҳтәылаҿы ари амш Амзараҿы жьҭаара 11 рзы ишарбогьы, асовет аамҭа аахижьҭеи ари аныҳәа шазгәарҭац иазгәарҭоит. Ҳдырраҭара аредакциа ахьӡала атәыла ахьчаҩцәа зегьы ирыдаҳныҳәалоит ари амш. Ишәзеиӷьаҳшьоит агәабзиара, аҭышәантәалара. Абри ауп иалаҳкааз ҳазҭоу амчыбжь азы. Амчыбжь ҿыц иаҳзаанаго ажәабжьқәа иаарласны еилкаахоит. Иааиуа амҽышаҽны ахҭысқәа реихшьала ҟалҵоит Асмаҭ Гәниаԥҳа. Сара абри ала абзиараз ҳәа шәасҳәоит.